tira esaki. Nos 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 kere ta den laira nan a tira ta awe mainta pa sali bai wak. Mi bai wak, mi bai wak, bai e kon. Problemanan den kasnan di pueblo ta sigui, unda awor asta ta sospecha un tal persona ku apodo Makamba den un auto preto di ta esun ku ta los tiro ariba kasnan aya den area di Kasnan di Pueblo na Noord. Den Kasnan di Pueblo na Noord e problema ku tin entre dos of mas grupo ainda no a termina. Asta tin problema kaminda ku mucha di diestres aña lo ta metí den un òf otro problema. Djasabra mainta polis a bai na un kas den Heidenstraat. A tene di informashon ku e dianan anterior tabata a skucha tiro. Esnan ku ta biba na e adrès i ku ta sinti nan mes menasá kere ku ta tironan den laira, pero awor a resultá otro. Nan a bai pafó djasabra mainta i a mira ku e tironan tabata dirigí. Nan tin mucha mas chikitu den e kas i esei ta birando un peliger pa nan tambe ku ta inosente den henter un problema. Un dje tironan ku a ser tirá djaweps tabata dirigí ariba e porta di garashi, miéntras ku djabièrnè anochi e tiro tabata dirigí ariba e kas i a kohe pilar di e muraya. Djaweps a skucha un tiro i djabièrnè a skucha dos tiro. Den ámbos kaso, A bin haya e balanan ku a perforá e porta di garashi i e pilar di e muraya di e kas. Polis a tuma e deklarashon di e kaso aki i Recherche a wòrdu avisá. E habitantenan di e kas kier pa e problema aki kaba. Kabes di klabo no ta esun ku ta buska problema segun su pareha. Ademas, kabes di klabo no ta kana armá, segun nan a splika i ta atendé su problemanan ku su mesun mannan. E problema aki no ta solamente ku kabes di klabo pero ku otro habitante di e kas ku a splika polis ku su sobrino di diestres aña tin supuestamente un problema i nan a menasá su persona tambe di lo likid'é. Recherche a presentá na e adrès. Na prome instante e grupo aki no kier a entregá keho pero Despues tòg a disidí ku nan lo entregá keho na outoridat pa hasi investigashon. Ounke na promé biaha ku ku a tira no a entregá keho, den di dos buelta a disidí pa hasi tal. Te men e situashon ta keda tenso ku armanan di kandela den e kasnan di pueblo aya na nòrt. Mientras tanto nos a logra un deklarashon di entre otro e pareha di kabes di klabo ku tabata na e adrès den Heidenstraat. Aki e ta splika mas o ménos kiko ta loke ta henter e situashon ekspresando nan malkontento. Kiko ta pasando ki bandanan ta ku ta tin dos ruman ku ta hasiendo hopi lastig den e bario kinanan pa basta tempo kaba, pero dor ku anos no ta yama polis nos ta purba resolve e kos kinanan bou di nos mes pa e koki kaba i no mester bai mas leu, pero ta parse ku anan no kier hasi esei. Nan kier sigui riba un problema, tur ora nan ta bisa kabes di klabo, kabes di klabo, pero anan ta bin busk'el e problema, ora ku kabes di klabo bai bringa ku nan, e ora nan nan ke bisa si, kabes di klabo ta bin buska problema, no shon, nan no ta asina nan, anan ta bin ku arma riba kabes di klabo, kabes di klabo no tin arma, i ta p'esei e ta usa su mannan, pasobra esei Dios a dun'el, e no ta kens di bai asina di kone aki, i ta yen mucha chikito bibando kinan pa e bucha chikito nei ta kana tira ki banda nan hasi ku e kensnan akinan. Mihor nan bai buska un skol of un trabou nan bai nan traha. Ok, pero kiko a pasa awor? Bo tin dos dia nan a tira? Dos dia nan ta pasa aki dilanti nan i nan ta tira. Ya, si kos sigui asina aki nan, polis mester kuminsá hasi algu ku nan, pasobra anos no por sigui wanta, wanta, wanta di nan tampoko. Entonces si nos, awor ki nos a bin polis, nan ta bai yama nos sapo, pero tur e biahanan ku nos no a yama polis, nan a yama nos sapo, pero no ta nada. Awor ki nos ta bai, awor ki nan nos ta nos a yama polis ya ku nan a sera nos mas di sinku biaha kaba. A haya bala? Si a haya bala y e polis anda investigando. Esaki ta pues informashonnan ku nos ker a trese pa nos televidentenan i tambe tur esnan ku ta siguiendo di serka tòg e kaso aki den e Casa di Pueblo na Noord ku no ta prome biaha ku ta haya bala, ku ta haya skucha tironan, ku ta haya perforashonnan etc. Outoridat un biaha mas ta tuma e situashon aki na serio. Mas biaha tin hendenan a kai será kaba. Nan a sali, e ketu bai, e problema no a terminá. E tironan ta sigui kai den kasnan di pueblo i segun e hendenan aki muda bai un otro kaminda, esnan ku ta tira òf ku tin problema tambe ta yega serka. Nos lo sigui e desaroyo aki masha di serka pa mira kiko ta bai ta pasa den e próksimo dianan nos dilanti i si outoridat lo aktua rápidamente pa pone man ariba entre otro por ehèmpel e persona makamba ku nan ta akusá di lo ta kore den un Kia Rio Ku lo preto i ku lo tesun ku lo ta responsabel pa e tironan ku a wòrdu dirigí, pasobra nan ta bisa ku nan a mira e outo i nan a mir'é ora ku el a bin den un di e biahanan ku el a lòs e tironan dirigí ariba e kas den Heidenstraat.